genal barangnya kandel apamnya nyaman lah. Oh mah supir julun mbah motor ulu tulisnya genal barangnya kandel apamnya motor ukul bahari belum tontong mah belum. Kemana tafsiran nih? Ini saking tawaduknya bini pesantren nang laki kada ujarang bini pian jadi imam ujarang laki aku tawaduk ikan haji jadi imam behepal tawaduk datang di mana? Yang namanya al-mahabbah cinta. Pak Bu Pak jawab Pak lah kasih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ulun datang ke sini kada hendak menceramahi pian atau melajari pian. Ulun datang di sini hanya hendak umpat makan. Begayalah. Artinya makan makanan rohani. Makan tadi sudah ulun disurungi macam-macam. Ada wadai nang warnanya sama lawan baju ulun, putih lawan hijau. Wadai ngapa tadi putri ngapangnya? Alhamdulillah ada rambutan, ada pisang nang kadada kasturi. Alhamdulillah. Jadi ulun datang ke sini hendak mengambil berkah, mudahan ulun dapat berkah pian-pian, amin ya rabbal alamin. Amun ulun ceramah, amun ulun melajari pian di sini ujar orang negara sama melajari iwak bakunyung. Jadi ketulahan ulun, mudahan ulun dapat berkah pian, ampun maaf, minta halal, minta ridha. Dan jikalau nantinya ada salah khilaf, salah kata, ulun banyak-banyak ampun maaf, pun halal, minta ridha lawan pian-pian barilaan zahiran wa batinan dunya wal akhirah. Hadirina wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dikumpulkan oleh Allah di musalla yang mulia ini memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi. Zaman sekarang dan zaman dulu dan sampai hari kiamat itu kayaknya ada kelompok-kelompok nang kadahakun Isra Mi'raj. Ada kelompok-kelompok dari umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang kadahakun umpat merayakan Isra Mi'raj. Apalagi haulan, apalagi manaqiban. Dan kita alhamdulillah diberikan Allah taufik dan hidayah, berkah bimbingan para wali-wali Allah, berkah bimbingan para ulama, kita mencintai Rasulullah dan para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang namanya al-mahabbah, cinta. Pak Bu Pak jawab Pak lah kasih. Ada leon kira guringan tadi. Takajut aja bang. Nangaran cinta ada ngelok. Ini sampai jam berapa kita? Sampai jam berapa ngelok? Sampai asar. Nggih. Kalau sampai subuh konflik beduhulu di semua itu kan pokoknya mulun sampai asar di sini nggih. Sejam lagi lewat dah. Kalau sampai sejam lagi asar kita ya kelak. Nggih, makasih banyak ya Anda. Allahu akbar. Yang namanya cinta itu adalah ibadah batiniyah yang terletak di dalam hati. Dzarratun min a'malil qulub khairun min a'malil jawarih ka'amsalil jibal. Satu dzarrah jar orang bahari sekecil biji sawi. Orang wayah ini mengartikan sekecil biji atom. Kalau ulun tetamu dalam kitab satu dzarrah itu diperbandingkan oleh ulama zaman dulu halar nyamuk diambil, bisakah pian melihat halar nyamuk? Bisalah halar nyamuk, bisakah melihat pian? Ulun bisa, ulun penasaran, ulun tangkap halus. Halar nyamuk tuh diricik sampai 70 puting, ambil sauting. Nah itu sejarah kita. Siapa nang sanggup sini mericik halar nyamuk? Ada?
dzarrah, satu dzarrah min a'malil qulub, daripada amal ibadah nang ada di dalam hati, khairun, itu lebih baik daripada min a'malil jawarih, amal ibadah anggota tubuh kita, ka amsalil jibal, seperti gunung-gunung. Jadi al-mahabbah fil qulub, cintanya kita kepada Rasulullah, cintanya kita kepada wali-wali Allah Subhanahu wa taala, itu adalah ibadah batiniyah yang pahalanya Masya Allah, Allah lipat gandakan, Allah berikan pahala yang sangat luar biasa. Mudahan apa yang kita lakukan di siang hari ini mendapatkan keridaan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa min asbabil Isra'i wal Mi'raj, sebahagian daripada sebab terjadinya Isra dan Mi'raj itu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa taala yang disebut tahun itu dengan Ammul Hazan, tahun duka cita, tahun kesedihan. Karena pada waktu itu Rasulullah ditinggal oleh paman beliau dan istri beliau yang tercinta wafat. Sayyidatuna wa ummuna Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha, Siti Khadijah, wafat 11 Ramadan. Malam ini hidup 11 kawai pelang sarwan malam ini menakib Siti Khadijah, ya kan? Khadijah yang menjaga Rasulullah, wa wajadaka ailan fa aghna, Siti Khadijah yang banyak membantu Rasulullah dari zahir dan batin sidin. Cuman nang hibatnya Siti Khadijah ini Bu, kurang lebih 25 tahun lawan Nabi, kada pernah maulah Nabi sakit hati. Jangankan sakit hati, marangut aja lawan Nabi kada biasa. Di sini siapa nang kada pernah dirangkuti bini? Adakah? Guru? Pian Bang Guru? Ada guru di sini nang kada dirangkuti bini? Nak tahu lah ben orangnya. Nih kakanakan tuh. Inya kada besian bini. Padahal kalau bebinian tuh marangut lawan laki, kasadukutan pahalanya. Bujur kakak dah kan? Pian mana pilih nah? Ya Allah, diranguti bini, ya kah? Makan iwak haring aja, tapi bini kurihing mengawani, dikipasi, disuapi ulangan. Nah, lawan makan nang nyaman, tapi bini rangut nyaman mana? Pilih Pak, nyaman mana Pak? Nyaman iwak haring bini tak kurihing, ya kah? Makan Nabi ini lawan Siti Khadijah 25 tahun. Siti Khadijah itu karena apa? Karena prinsipnya Siti Khadijah sebelum menikah dengan Rasulullah dan setelah menikah lawan Rasulullah, jadi Siti Khadijah, aku kadang memikirkan diriku lagi, nangku pikirkan kayak apa lakiku, suamiku Muhammad nyaman, jangan sedih, jangan sakit hati. Inilah hebatnya bebinian. Makanya min asbabi dukhulil jannah bighairi hisab, salah satu sebab umat Rasulullah masuk surga bighairi hisab, imra'atun allati ta'at zawjaha, bebinian nang taat lawan lakinya, dia meninggal suaminya radin anha, ridha dengan itu perempuan, dia masuk surga min ayyi babin sya'at, dari pintu surga nang 8 nang mana inya hendak masuki. Jadi bebinian ini mati, pian mati, laki pian ridho, nang wajib digawi. Minta, oke. Napa tadi? Inge. Ridho, bebinian ini meninggal dunia, nang wajib digawinya, lakinya ridho, dia diperbolehkan masuk pintu surga nang mana aja nak dimasukinya. Kadalapannya boleh. Ini kalah lalakian. Makanya bebinian itu kan hanya masuk surga Firdaus, adan, bolehnya masuk ke delapannya. Kalau lalakian sebutin aja Firdaus aja. Adan. Makanya bebinian ini sifatnya
bila naik ke rumah orang katuju menjinguk kamar orang. Bujur gak ada. Jangankan di dunia, di surga gini bisa jinguk. Nah, ini bebinian. Han untung bu jadi bebinian bila hendak tahu ke surga apa kadanya mati badahulu pada laki. Dan lakinya rida selamat kok. Mati nang bini tak kurihing nang laki ampih nang kada lagi je nang bemamai. Wah ini alamat nih bebinian nih. Han Allahu Akbar. Siti Khadijah begitu dicintai oleh Rasulullah karena akhlaknya beliau, as-sayyidatul tahirah, as-sayyidatul karimah, as-sayyidatul quraisyiyah, Khadijatul kubra. Karena bakti sidin lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu wajarlah secara manusiawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedih. Nah, hazan, kedukacitaan ini juga letaknya di dalam hati. Maka bebinian yang mengembirakan lakinya, menggembirakan hati suaminya, itu adalah ibadah yang masya Allah ganal pahalanya. Coba takuni jadi lakian nih, mesti duit banyak, naik ke rumah ada muntung bini, nyaman lah. Bulik ke rumah ada muntung bini, artinya bemamai. Makanya rajin dulu, rajinlah bermutur tuh, ada melihat tulisan di mutur, bulik disariki kada bulik dicarii. Nah ini sakit benar nih, kasihan supir nih. Bulik disariki kada bulik dicarii, nampak benar supirnya kada wani ke bini. Coba pang maulah tulisan tuh nang baik-baik ya kah. Mun tulisannya kaifa akhafu minal fakir wa ana abdul wani, bagus juga. Kayak apa aku takutan miskin, aku hamba Allah nang maha kaya, bagus. Ada juga tulisan di dalam kesulitan ada kemudahan, bagus juga. Ini mutur ulun guru ibu hari hanya nukar di berebai, ditulis oleh supir. Genal barangnya, kandel apamnya, nyaman lah. Oh mas supir julun, mbah mutur ulun tulisnya genal barangnya, kandel apamnya, mutur ukol bahari. Belum tontong mah belum. Kemana tafsiran nih? Ulun kiau supirnya, sini kam julun sini. Napa julun maksud tuh sini ngapa? Hadang dulu guru aja. Genal barangnya, ulun genal kalau guru aja. Awaknya lama. Genal pada ulun. Kandel apamnya ini guru aja kita nukar di berebai kalau aja. Nah, iya am julun. Hapus kada julun. Bila kada mahapus ku jual motornya ini julun. Ada juga. Ada juga tulisan di motor. Nah, ya Allah, jauhkan bala, dekatkan janda. Oh mak, nampak benar supir gede payo mencari nang janda. La ilaha illallah. Ada tulisan tuh, sampai kemana-mana macam-macam. Nang sadih lagi ada tulisan pampihan nih. Lupa namanya, ingat rasanya. Apa maksudnya nih? La ilaha illallah. Ketika Rasulullah sedih, ditinggal paman, sedih. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Abu Talib tidak mengucapkan la ilaha illallah karena ketika sakarat Abu Talib di sebelah kanan ada Nabi, ujar Nabi paman, bahasa kita nih, ucap la ilaha illallah. Abu Talib nih hendak mau ucap, hati sedih itu percaya lawan Nabi Muhammad. Cangang pulang ke kiri, Abu Jahal. Tahu lah Abu Jahal biar, tahu lah, deng, tahu Abu Jahal. Tahu tangan diakui kam. Jadi Abu Jahal jangan. Makanya hati-hati jar para ulama. Bila kita sakaratul maut itu usahakan orang yang paling sedin cintai dihiga. Jangan sampai dihiga itu nang maulah kada ingat lawan Allah Ta'ala. Nih kawitan sudah hungak-hungak. Anak mati, nang anak datang, bah
bah di mana sertifikat la ilaha illallah ujur nang abah di bank apa dia sakulah apa orang disuruh berzikir dan ulang menzikirakan tuh jangan beingat bersuara beingat musia nang anak mati nih beingat dia mati jangan ujur guru ulun bila ada orang yang meninggal tuh jangan bahasain langsung ya la ilaha illallah dinto jangan ingat Tuhan Tuhan nya mati ada juga ulun menamuni jurang la ilaha illallah kada ingatakan nang satu nya jadi nang itu salah juga maka langsung aja Allah atau la ilaha illallah. Kesedihan yang Rasulullah rasakan sampai tahun itu diberi nama Ammul Hazan, tahun duka cita, tetapi Allah subhanahu wa ta'ala ingin menyampaikan pesan kepada Rasulullah, ya Muhammad, ada aku dan Allah ta'ala bahasa kita. Khadijah manusia bisa wafat, Abu Talib pun bisa wafat, maka Allah gembirakan Rasulullah dengan perjalanan yang mulia. Bainaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam muttaji'an indal hijr bainar rajulaini ammuhu wa ibnu ammihi Hamzah wa Ja'far bin Abi Talib id atahu Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam fashaqqa min thuqrati nahri ila asfali batni fakharaja minhu hadda syaitan wa malau hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman thumma khutima bi khatamin nubuwah thumma utiya bil murakibul jaman musrajan wa hiya dabatul anbiya'i wal mursalin la yusabu bid dhukurah wala bil unuthah lahu janahani fi fakhdain muttaribul udunain abyadul laun ila akhiril qisah. Di malam Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbaring muttaji'. Arti muttaji' ini bahiring sebelah kanan. Sunnah bagi kita bila hendak guring bahiring sebelah kanan. Kenapa? Diteliti oleh para ilmuwan, ternyata organ tubuh manusia itu banyak andaknya sebelah kiri. Jadi bila kita guring rancak bahiring sebelah kiri, itu menyebabkan peredaran darah terganggu dan organ-organ tubuh kada lancar, sehingga banyak bermasalah, banyak kita baisian penyakit. Coba ulun betakon nah, Pak, pian pernah lah mendengar tuan guru ceramah Nabi karena penyakit urat masam? Tahu lah urat masam? Asam urat adalah Nabi karena asam urat. Adakah Nabi karena penyakit kencing manis? Adakah Nabi karena penyakit darah tinggi, kolesterol? Ada. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhul Quran wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Quran itu sebagai petunjuk bagi Rasulullah, nabilah praktiknya. Beliau hidup sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah, lalu pantaslah sidin sehat. Mulai barabah Nabi dilajari sakira sehat kuringnya. Bahkan makan Nabi sedikit makan, kita sedikit makan. Nabi sedikit minum, kita sedikit minum. Imbah ini makan apa kada? Makan kah kada kah? Nabi makan banyak mengunyah. Ada yang mengatakan 21 kali Nabi mengunyah. Ada yang mengatakan 40 kali Nabi mengunyah. Hanyar menaguk. Lah kita pian makan pintol berapa kali mengunyah? Makan pintol. Nah,
ada 2 kali maunya takut lawan bilah-bilahnya. Ayo bayangkan, apakah kadar lambung kita, pencernaan kita sulit untuk mencerna makanan yang kita makan. Makannya belain, duduknya belain. Banyak kejadian-kejadian dari kehidupan kita yang tidak sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka guru-guru kita, wabil khusus Maulana Syekh Zaini bin Abdul Ghani atau guru sekumpul, kehidupan beliau mengikut kepada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari pakaian beliau, tutur kata beliau, tingkah laku beliau. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Katakan olehmu ya Muhammad, jikalau engkau mencintai Allah subhanahu wa ta'ala, maka tanda cinta, bujur-bujur cinta lawan Allah, fattabi'uni, umpati aku ya Nabi, zahiran wa batinan, zahir dan batin. Kuring behiring sebelah kanan, ujarhin sahajaku mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu. Tapi bila bebinian mun guring behiring sebelah kanan, pacangan tabalakangi abahnya hadrat, tabalakangi laki, beizin dulu lawan laki. Ujar nang bini abahnya, ulun nak maamalakan sunnah Nabi satu mat nah, ulun nak behiring sebelah kanan, jadi ulun tabalakangi pian. Ujar nang laki, ayuha asal jangan bakantut jegam kada apa-apa. Tapi bila lakinya kada meridai, ujar nang laki, kada remi ke membelakang, baik kita berpelukan. Abdul nito. Kenapa? Orang 2 laki bini beromantisan, sajam aja beromantisan, itu sama pahalanya setahunan puasa setahunan. Sangguplah puasa setahunan. Sanggup kita nang ada jangan tak ada banyak. Malamnya qiyamul lail setahunan, kada beguringan malam qiyamul lail. Nah, orang 2 laki bini nang romantis berromantisan begegayaan sajam ya, itu pahalanya sama tadi, siyamun nahar sana wa qiyamul lail sanatan, setahunan puasa setahunan qiyamul lail, genal lo pahalanya. Makanya jer guru ulun nang tuha-tuha tuh nah, ada kawal lagi tahajud musim hujan ni pina menggigil beudu barang ay lawan nini berayuan malam-malam nang apa kadang ditumpang betang paha kan ditumpang nah sambil begeritikan digeritike paninian nih ingat kau behari kita begendak di pahumaan jadi ini ingat ay digeritike takame paninian. Itu ganal pahalanya ya. Kalau romantis tuh guru sekumpul lawan bini sedin kayak apa romantis ini lawan bini sedin. Rasulullah lawan Siti Khadijah, lawan Siti Aisyah romantis. Tidak ada laki-laki yang paling romantis dengan istrinya melainkan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi lawan Siti Aisyah mandi berdua, dan biasalah mandi berduaan bini lah bisa alhamdulillah. Tahu sih sunnah Rasul nang kada biasa buai mandi di sungai tuan tapi cabur berdua. Berdua, masya Allah, tabarakallah. Sunnahnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan diancam man radiba an sunnati falaysa minni, siapa yang benci daripada sunnahku ini akan termasuk daripada aku ya Nabi. Muttaja fattabi'uni yuhibbukumullah, Allah akan mencintai kalian. Kalau Allah udah mencintai kita, maka kita akan mendapat ridha dari Allah, maka akan mendapatkan wilayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ulama ahli tasawuf mentafsirkan qul in kuntum tuhibbunallah fashhiduni, musyahadahakan. Bisa musyahadah dengan cara lewat Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa dengan cara musyahadah bil qulub,
Kayak apa? Musyahadah jalan Nur Muhammad nang zahir tuh nang kayak apa? Ada dengan bil qulub, ada dengan zahir. Orang nang hari Jumat misalnya hendak sembahyang Jumat makai baju putih, itu musyahadah jalan Nur Muhammad zahir tak? Kopiah putih, bebulang sidin, besiwak sidin. Jam 8 sudah di masjid. Oh, nyakaum bang. Nah, sunnah Nabi masuk masjid ada bacaannya, semuanya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada wali yang mengatakan semua sunnah Nabi sampai sanad-sanadnya itu sudah digawi oleh guru sekumpul. Maka pantaslah beliau menjadi walinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sunnah Nabi digawi barataan. Kemudian fattabi'uni, musyahadahnya dengan Rasulullah zahir dan batin. Kemudian yuhibbukumullah ay yarfa' ankum hujubakum, Allah akan mengangkat daripada kalian akan hijab yang mendinding kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak, ada hijabul ilm, ada hijab ilmu, ada hijabul nasab, ada hijab nasab, ada hijabul mal, ada hijab dengan hartanya, ada hijabul amal wal ibadah, ada orang yang terdinding lawan Allah dengan amal dan ibadahnya, ada yang terdinding dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penampilan fisiknya, dan ini banyak. Maka dalam perjalanan Isra Mi'raj, Nabi dikawal, diarahkan oleh Jibril alaihissalam. Wa fihi isyarah jaliyah wa khafiyah. Ini ada isyarat nang nampak dan nang sama. Padahal kalau Allah hendak kadusah pakai Jibril langsung lawan Allah Ta'ala diundang bisa, tetapi Allah memberikan pelajaran lawan kita. Syarat orang nak sampai lawan Allah, syaratnya ada guru. Laulal murabbi ma'aradtu rabbi, kalau seandainya tidak ada guru murabbi, aku tidak bisa kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila orang hendak sampai lawan Allah, wajib baisian guru murabbi, dan jangan sembarangan mencari guru murabbi. Nya banyak pun menemui orang yang hendak sampai lawan Tuhan, hendak makrifah lawan Tuhan, malah inya nang jadi Tuhan. Banyak nenek jadi Tuhan tuh, nah jadi hentok banyak toh. Maka orang bila ada ilmunya, ada amalnya, ada guru murabbinya, kadang masih belum beruntung. Di antara min nikmatil uzma, daripada nikmat yang paling besar, kita diberi Allah guru murabbi. Pian untung di Martapurani, masya Allah, banyak wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala nang sedin usul sampai lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Untung pian. Innallaha yahfazul aulad, sesungguhnya Allah menjaga anak, wa auladal aulad, dan cucu-cucunya, bi taatil abai wal ajdad, dengan keberkahan taatnya abah-abah kita dan datu kai-kai kita. Nasabun tayyibun, nasab nang baik, min asbabi husnil khatimah, salah satu penyebab orang mendapatkan husnul khatimah adalah nasab keturunan nang baik. Maka itu wajib kita syukuri, wajib kita syukuri. Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau menurunkan zuriat-zuriat yang luar biasa, masya Allah, di seluruh dunia tersebar zuriat beliau, dan kata-kata beliau pun terbukti. Ini menunjukkan sayangnya Allah kepada kita. Maka itu harus kita syukuri. Maka wajarlah kita memperingati haulnya sidin-sidin, mengenang jasa para ulama dan aulia. Cuman yang jadi perhatian bagi kita satu,
Sering kita kalau mendengar ketika ulama meninggal diandak status pajah pulang lampu aja, pajah pulang lampu aja, lampu sudah pajah. Pertanyaannya, ketika lampu menyala kita di mana? Ketika guru ada kita mengaji apa kada? Nyajar guru ulun biasanya jaka aja sedih. Bila guru itu parak, kita ini kulir mengaji di sini. Karenanya merasa parak. Laksana pohon nang tinggi pohon tadi, nang melihat pohon itu bagus kurang jauh, nang di bawah pohon kenyamanan, naong kada panas, tetapi hujan. Tapi di sini bila pohonnya jumbang hanya kerasaan. Nah ini sering terjadi, sering terjadi. Makanya ampun maaf, di antara sebahagian orang yang kada dapat berkah wali adalah keluarganya orang wali. Kenapa? Karena inya hanya memandang sifat manusiawinya aja, melihat sidin makan, melihat sidin guring, tapi kada paham dengan apa yang ada di dalam bautin sidin. Makanya sering kita mendengar orang-orang jauh mendapatkan berkah karamat daripada wali-wali Allah. Pian untung Datuk Kelampayan parak, guru sekumpul parak, murid-murid sidin parak. Ulun kisah pian percayakah kadakah? Pokoknya harus percaya, ngalihin kada. Ada perawat datang, perawat begawi di rumah sakit, menangis isak-isak. Ngapa julon? Kak, ya, yang ulun kakak. Ulun tuh dikiau ngapa kah? Kakak kah? Bisa juga ading, bisa juga dikiau acil, bisa juga ulun ini. Dikiau abah bisa juga, dikiau anak bisa juga. Kan? Asal jangan dikiau kak anak aja. Apa aja ulun? Mama kak ay, kenapa? Mama karena penyakit. Apa aja ulun? Ujar dokter kak ay paling 4 bulan lagi mati. 4 bulan lagi mati. Mbah bang julun, ujar dokter dioperasi mati, kada dioperasi mati. Nah ini sakitnya ini, tadi pilihan. Dioperasi mati, kada dioperasi mati juga. Jadi bang kayak apa? Ulun ini sambil begaya, ulun ketujuh begaya. Ujian ulun kada dokter juga Allah Taala. Bujur kada kah? Kada dokter juga Allah Taala julun. Dokter tuh bujur aja sesuai ilmu sidin madahkan. Bila kayak itu mati. Mbah bang kayak apa kak? Kita punya guru sekumpul. Kita tulakan di sini. Kita tulakan. Mengapa kita tulakan? Orang ini kada pernah ziarah kan guru sekumpul. Tahu begawi aja. Kan orang negara. Orang negara. Menurut orang Sungai Tuan kan bisa ada guru sekumpul terlalu. Allah Akbar. Ringkas cerita, tulakan kita julun. Ayo ha, mengapa aja baca yasin julun? Berapakah kita baca yasin 41 kali julun di makam guru sekumpul? Karena ujar guru ulun, Ustaz, siapa yang baca yasin di makam wali Allah Subhanahu wa taala, maka wali yang di makam, bahasa kita nih, berusaha sedapat mungkin menyampaikan hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tulak waktu itu pakai mobil ras warna putih. Anak sidin bertiga, ulun 4. Tulak mulai negara ke sekumpul sampai jar ulun, amun kita membaca 41 kali seorang eta kada tuntung. Ya kan? Ulun paham deh, orangnya kan bisa jire. Ayo berarti jarang baca yasin. Amun yasin akan saya tutup. Jadi ngapakah aja julun ikam 10 aku 11 pas 41 ulun ke ai lambat selambat-lambatnya julun tiwas selambat-lambatnya. Ringkas cerita, sampai ke makam guru sekumpul, masuk ke dalam kubah, baca julun baudu beimbai
ulun alhamdulillah nangar rancak baca yasin talanjir sedikit. Ulun sudah tuntung lalu ulun berdiri. Berdiri ulun udah baik lah. Selajur lalu ulun berdiri. Jam berapa sudah? Asar siapa lagi? Berapa? Asar berapa? 55 jam ulun. Oh bener liwat. Oh lawas lagi 20 bujur sidin kan jangan mahawal lawan orang tua maka 20 mana lagi ulun berdiri lah tahu lagi nah. Lalu ulun gawil ini besander kayak sini nih besander ditunggul. Nah berapa kali jalan hanya 5 aja. Hanya 5 ujub mubin katanya mubin orang ada pernah keluar ulun minum keluar ulun ke parkiran santai sawat guring tuntung keluar inya 10 kali seorang keluar bertiga beading napa julun kak ulun kai waktu membaca yasin mata ulun kujuk-kujuk karena kepanatan keuyuhan hati berpikiran kayak apa kawitan jadi julun apa waktu ulun kujuk-kujuk itu kai napa ada ulun melihat hamba yang putih berbaju putih bungas orangnya berucap mama ikam sehat hajat lalu ulun singkir kan napa ngito ujar ulun operasi kada duit ulun juga napa operasi julun mama pian itu akhirnya dioperasi setelah dioperasi alhamdulillah sudah hampir 15 tahun sampai demini sidinnya sehat kada mati-mati malah laki sidin nang sihat bedahulu mati bujuran ini yang ulun temukan ulun banyak dulu ulun rancak jarah ke pelampayan ini rancak ulun tuang supirnya jarah ke makam guru sekumpul ulun bawa orang-orang nang punya hajat nang ganal-ganal dengan berkah Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Allah kabulkan hajat-hajat sini mudahan kita kabul hajat barataan amin ya rabbal alamin. Kembali kita ini burak belum naik-naik ya kan adanya Jibril alaihi salam sebagai guru bagaimana guru-guru kita punya guru sanad bagaimana ulama-ulama wabil khusus di Martapura menjaga sanad-sanad keilmuan sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini modal pertama bagi kita karena syarat hendak sampai lawan Allah ada guru nang membimbing kita nang sidin sudah sampai bedahulu lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril dan Mikail membawa Rasulullah ke sumur Zam-Zam dibedah dadanya Rasulullah ini pembedahan yang ke-5 sudah paham ulun yakin pian insyaallah paham dengan sejarah Isra Mi'raj terus diberi khatamun nubuwah thumma utiya bil buraq muljaman musrajan datang buraq kemudian sampai dalam perjalanan min ajaibi ma ra'a habibuna sallallahu alaihi wasallam fil Isra di antara keajaiban yang dilihat Rasulullah dalam perjalanan Isra itu banyak di antaranya Nabi dipanggil oleh wanita yang ajuzun di dalam kitab tu ajuz ini bebinian nang tuha nang sudah berumur 50 tahun ke atas tuh ajuz ngarannya nang dihiasi dengan perhiasan memanggil Rasulullah ya Muhammad halum manzur ilayya wahai Muhammad nih cangangi aku Nabi tidak menoleh itu adalah gambaran dunia ini isyarat orang yang ingin sampai kepada Allah itu godaan yang terberat adalah dunia hubbud dunya ra'su kulli khati'ah cinta dengan dunia adalah pangkal segala kesalahan. Kenapa orang melakukan maksiat? Kenapa orang melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah? Di antara sebabnya adalah cinta dengan dunia. Maka dunia jargurun ad-dunya jabak di sini di negara itu. Paman tajajak pakat tajeret di sini.
menghalangi kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dunia. Coba Pak, Bu, yang rajin maulah kita lalai sembahyang apa? Dunia. Ngalang-ngalang tanggung. Allahu akbar, Allahu akbar. Hanya rebangnya belum juha kamat. Kita kadang lebih mementingkan dunia daripada akhirat. Coba ulun betakon lawan guan bebinian. Bo, pian waktu bila ada undangan sarwan, undangan jam 7, pian bersiap jam berapa? Jam berapa? Ada dong jam 6, ya kah? Bersiap. Sarwan imbah isya, belum maghrib sudah siap. Ini sarwan. Tapi pernahkah kita sebelum datang waktu sembahyang, kita sudah duduk di pasahapan setengah jam? Adakah? Atau sejam berdahulu? Ini jarang terjadi. Bahkan kita mempas-pas waktu. Di negara ada ulama sidin hidup nyaman benar, tantram benar hidup situ, keluarga nyaman, anak sidin saleh salehah, hidup nyaman. Lalu ada betakun di antara guru Allah yarham, saya sudah meninggal dunia, ngaran sidin Tuan Guru Ki Haji Muhammad Nur. Guru, apa amalan pian jadi pian hidup nyaman, beribadah nyaman? Ujar sidin, amalanku sabuting aja pesan dari guruku. Besubarangan rumah situ ada langgar. Jadi sidin seperapat jam sebelum datang waktu sembahyang 5 waktu, sidin berdahulu. Sidin nang menyapui pasahapan, sidin nang maurak pasahapan, sidin nang menyatil radio maayat, menjaga jam, mengati kipas angin berdahulu dikatakan sidin, lawang dibuka akan sidin. Saben kalian sidin nang berdahulu, imamnya sidin, nang memberesihinya sidin, nang menjaganya sidin. Kenapa aja sidin? Langgar musalla itu rumah Allah Ta'ala aja sidin. Amun kita menjaga rumah Allah, pasti Allah menjaga kita aja sidin. Kalau kita menjaga sholat 5 waktu, maka pasti Allah berikan keberkahan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Itu amalan sedih nyaman benar. Nah, kena maghrib dahuluan. Siapa nang mau rak pasahapan, siapa nang bang, siapa nang azan, siapa nang beresihinya, berdahuluan. Karena Allah akan menjaga orang-orang yang menjaga tempat-tempat rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Amalan nang kita lihat biasa, tapi fadilahnya Masya Allah luar biasa. Kita jangan heran, kita sering berdoa, kita ajak lo berdoa, minta ini lambat kabul, hendak ini lambat dikabulkan oleh Allah. Kenapa masalahnya? Tanya dulu, ketika Allah memanggil kita hayya 'alas shalah dengan seruan azan yang dikumandangkan oleh muadzin, hayya 'alas shalah, ayo salat, kita di mana? Kita kadang menunda salat kita kadang menunda salat 5 waktu yang itu hadiah dari Rasulullah, perjalanan yang mulia yang beliau dapatkan dari Allah. Maka pantaslah ketika kita ada hajat kepada Allah, kita ada keperluan dengan Allah, kita ada keperluan dalam urusan kehidupan kita, Allah tunda hajat kita. Karena apa? Karena kita sering menunda salat kita. Maka jer orang bahari bila sembahyangnya kada beres, kacau kehidupannya. Makanya orang bahari bila ada memarahi anaknya nang bebinian, ditakoni orangnya sembahyang apa kada, pinta kelak di mini bang masih kah? Demi ini banyak di lain bang. Bila ada orang bermarah lawan anaknya, ditakoni bagawi ngapa? Itu kalau pertanyaannya. Orang bahari bila ada lelaki yang
marai anaknya ditakuni sembahyangkah orangnya, sembahyang. Takunan yang kedua, sudahkah tamat mengaji? Itu takunan yang kedua. Makanya orang bahari hendak kawin bertamat. Pengantin wajib beisian tapi habang baju putih kupiah hirang. Itu wajib pakaian yang dimiliki oleh lelakiannya. Apa fungsinya? Desan siang betatai, maghrib turun ke langgar. Jadi ada bahari kurang kawin, kada tahu sembahyang kada bisa, tahu becari kawin. Ujar nang bini yang turun yang kalanggar, kada bagus pengantin kada turun kalanggar. Ujar nang laki, aku kada bisa sembahyang. Ujar nang bini, turuti orang. Bujur kelak. Akhirnya marah sok katape, tapi habang ada. Ini pakai na tapi habang digusukakan oleh nang bini. Memuntalannya. Narang kada bisa puntal habis. Kalihatan lato-lato. Boh tahu di lato-lato. puntal habis. Ayo jeneng bini limpat baksa beselawar. Naran kada bisa betape canggung bakupiah turun ke langgar pengantin nih. Nangaran pengantin kan dari ketujuh dihaulut kekanakan. Ujar kekanakan pengantin pengantin bakantut digeye. Tapi nangaran guru di sana lawan tamu hanyar, masya Allah dihormati. Masuk pengantin, masuk ya. Oh, dihormati. Akhirnya saking dihormati, pengantin diendak di belakang imam. Ayo itu kelak. Bulan sungai tuan ini kan hormat benar lawan tamu, masya Allah. Kan ulun belum untung ceramah sudah kanyang. Diandaklah pengantin di belakang imam penghormatan. Ujar guru, sudah tuntung komat bepaling sini. Istawu supupakum, nah, jar gurunya. Ujar pengantin, ujar nang bini turuti orang. Ujar pengantin bepaling juga. Istawu supupakum je pengantin, istawu supupakum. Nah je imam ni molah huwal nek. Hanyar kawin nak ambil pa imaman nek. Bujur gede. Ujar imam istawu, ujar pengantin istawu supupakum, istawu supupakum. Imam masih sabar. Kada papa aku aja imam, aku tuha. Kada mungkin juga aku kalah. Ujar imam, usalli fardul maghrib 3 rakaatin musabil qiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Jar pengantin turuti orang. Inya pahapalan. Ujar pengantin benyaring juga. Usalli fardul maghrib 3 rakaatin musabil qiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ujar imam dasar malah huwal pengantin nih. Hendak jadi imam kasih otoh nenek aja. Malah huwal nih malah huwal. Tapi orang alim masih sabar. Dua sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ujar bini turuti orang. Benyaring juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bujur malah huwal nih pengantin je imam. Kakanakan mendengar pengantin mairingi gelegakan ketawaan. Kakanakannya paham. Aja kakanakan dasar pengantin nih. Betunjulan ikan betatai aku ndih aja. Betunjulan pas rokok Allahu akbar. Kakanakan betunjulan tahangkuk murid pengantin. Aing ngarannya kan kakanakan tahangkuk murid pengantin. Kaingatan ujar bini turuti urang. Berarti ujar pengantin sembahyang besundul murid di belakang imam. Nah maka berarti je pengantin siapa yang paling gencang menyundul
berarti genal pahalanya bihimatena ceboknya karena burit imam. Tapi tuan guru beheri bisa kuntau, guru sekumpul tuh bisa kuntau sih ya. Kalau cempat deh guru saman mulia bisa kurang kuntau kuda-kuda tamam bisa duduk tegina orang kuat kuda-kuda. Ujar imam bujur mencari hual ini, maka imam berbisul murid. Ya Allah, simpasidin disimpasidin imam nih kurang kuntau pak si paksidin kan managur kan sekali gerak ada bapak kan lakinya bisa kuntau pak sekali gerak toh sipaknya karena muha pengantin melacung kupiah. Ujar pengantin berarti besipakan. La ilaha illallah. Paampihan pengantin majipak juga ke belakang malacung anak kurang abahnya ada bulik sembahyang pincol. Allahu Akbar. Tuh bahari mun sini ke dada mun ada sama. Nah, ini gara-gara apa? Wa kullu man ya'mal bi ghairi ilmin a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ringkas aja dah. Karena guru ulun bepasan ikam jaka aja waktu ulun belajar derdir ikam jaka aja aja sih bila mengisahkan Isra Mi'raj naik akan buraknya turunakan pihan ya kakak naik akan turunakan pihannya sih den. Padahal ulun lagi halus jadi ulun mana mungkin ulun ceramah Isra Mi'raj tapi nangaran guru melihat kalau sih den. Ringkas cerita Nabi kan menerima sembahyang 50 waktu dikurang jadi 5 9 kali kurang. Subuh Nabi belum sembahyang karena Jibril belum melajari. Zuhur baru sembahyang. Di sini isyarat orang sembahyang wajib belajar walau bacaannya sama gerakannya sama tapi kada tahu mana qasad ta'arud ta'yin kayak apa, mana rukun qauli, mana rukun fi'li, mana rukun qalbi, kada sah sembahyang, kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallu kama raaitumuni usalli. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Kita kada kawa melihat Nabi sembahyang, tapi kita kawa melihat guru kita sembahyang. Guru kita dari guru sidin dari guru sampai 40. Kalau ulun 41 sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini wajib beisian guru. Makanya guru disayangi. Ada guru di kampung mengaji lawan sidin supan hadapan orang banyak berduaan. Guru ulun lajari bacaan Fatihah kayak apa guru, maandak niat kayak apa guru, jangan supan. Laki kada bisa, bini pesantren lawan bini belajar. Ini saking tawaduknya bini pesantren nang laki kada. Ujarang bini pian jadi imam, ujarang laki aku tawaduk ikam aja jadi imam behepal. Tawaduk datang di mana? Hah? Maka wajib. Makanya bebinian kan mencari laki nang bisa jadi imam. Pak, Bu, hendaklah besan minantu nang bisa jadi imam. Ada amalannya. Bila pian hendak besan minantu nang bisa jadi imam, cari minantu nang jadi kaum masjid. Nyata penyembahyang. Adakah kaum pada sembahyang? Adalah. Kaum tuh jangan kan anak pian kurang gini dibawanya sembahyang subuh buka maghribon. Ada kaum kada bisa belajar kada. Orang aqimus salah nya kada. Aqimus salah tabarungan orang beli kaulan mutur mukuk kada mau hidup. Ujar kaum aqimus salah, ujar supir aki kosa salah.
Kan aki musalah di mukanya aki pacol, bujurakannya mau hidup, bujur supir kasap juga itu kaumnya bebal. Nah, kisahnya juga ini kisah supir ulun, takutnya supir ulun toh. aki musalah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Maka hadiah yang utama, hadiah yang mulia adalah sholat 5 waktu. Maka di antara amaliyah yang sudah terbukti diamalkan oleh para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, perhatikan sholat 5 waktu dan amaliyah wiritan yang sudah disusun oleh para ulama bagaimana sholat 5 waktu itu. Kemudian yang terakhir, guru, kalau mencari guru murabbi sekarang sulit, bagaimana kita ingin jadi mempunyai guru murabbi? Maka guru ulun memberi pesan 2. Orang yang ingin mendapatkan usul ilallah di akhir hayatnya, minimal itu amaliyahnya adalah salawat 1000 kali sehari semalam. Lianna salat wassalam ala khairil anam, karena salawat dan salam kepada Rasulullah paling baik makhluk. Taqumu maqam syiar tarbiyah, menempati maqam syekh murabbi. Dan yang kedua, amaliyah yang harus kita amalkan dalam 24 jam agar kita bisa sampai kepada Allah adalah mengamalkan zikir la ilaha illallah 360 kali sehari semalam. Waktunya bebas. Kenapa jumlahnya 360? Karena persendian tubuh kita ini ada 360 persendian. Dan berhala yang mengelilingi Baitullah ada 360. Orang yang mau istiqamah mengamalkan la ilaha illallah, la ilaha illallah 360 kali, wabil khusus di malam hari sambil mengingat Allah, melepaskan daya upayanya, menghilangkan kudrah iradahnya, maka orang tadi bakal diberikan Allah wusul dan tauqiyah ma'rifah. Mudah-mudahan pertemuan kita di siang hari ini Allah berikan keberkahan dunia wal akhirah. Semoga Allah kabulkan hajat kita dunia wal akhirah. Ya Allah, berikanlah kami kesehatan, keafiatan dalam taat dan ibadah kepada Engkau ya Allah. Berikanlah kami rezeki yang banyak, yang halal, yang penuh dengan keberkahan. Berikanlah kami ilmu yang bermanfaat, hati yang selamat. Berikanlah kami ilmu ma'rifah, serta kabulkan semua hajat kami dunia wal akhirah. Matikan kami dalam keadaan beriman ya Allah. Berikan kami husnul khatimah. Masukkan kami ke dalam surga Engkau bighairi hisab. Kumpulkan kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha barilaan zahiran wa batinan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.